Lit était mon berceau et grise la lumière versée par le soleil sur la petite rue, dont les murs sombres étaient le jardin dont ne rêve que ceux dont le regard s'est ouvert sur la nuit. Triste était la maison et fatiguée la mère, à peine délivrée de son petit garçon, dans cet appartement où amour et colère savaient se conjuguer par n'importe quel temps. Hôtel-Dieu et maison se tenaient face à face, juste assez séparés pour que puisse passer un petit filet d'or dans la triste ruelle là où s'écouleraient mes premières années. Monté du Saint-Esprit, était-ce un privilège d'avoir en cet endroit posé mes premiers pas? Longtemps je l'ai pensé, car l'enfer et ses pièges surent me faire croire que le ciel était là. Entre de vieux pavés, j'ai trouvé des richesses, ramassé des bonheurs comme on cueille des fleurs. Plus tard y couleront les pleurs de la misère et le poison mortel de l'inégalité. Enfant, je fus heureux, tout paraissait sourire, la rue était à nous et tous ne faisions qu'un, ivres de liberté ne sachant rien des crimes qui avaient recouvert de sang le temps passé. Le pays libéré se remettait à vivre au rythme du labeur et des joies partagées, dans l'espoir que jamais le malheur ne revive, En des cœurs où chantait le mot fraternité. Gosse d'un vieux quartier, muré dans un abîme, ignorant tout de ceux qui étaient au-delà, vivions des jours heureux dans un monde hostile où culture et savoir ne s'aventuraient pas. Dans les eaux du vieux port s'espéraient nos vacances, sur ces quais où Pagnol a su faire écouter cet accent marseillais pareil à aucun autre, ces oiseaux qui chantaient mais ne pouvaient voler. un bonheur enfermé dans une sombre cage où le soleil gêné n'osait pas trop briller, suffisait aux gamins et à ceux d'un autre âge pour qui le vieux quartier était l'immensité. Aucun chemin tracé pour atteindre la rive, où vivait une vie qu'on ne connaissait pas, aucune main tendue pour qu'à nos yeux arrive la clarté d'un soleil qui ne nous brillait pas. Pourtant, chacun avait en lui une étincelle, qui deviendrait lumière ou bien obscurité, sous l'effet du hasard ou d'une main céleste, capable de dévier les destins les plus noirs. Hasard ou destinée, un jour de mon enfance, je n'avais pas 11 ans et j'y pense souvent, À détourner mes pas des chemins de l'errance et vers d'autres sentiers à tourner mon regard. Ce jour-là, j'ai croisé avec ses camarades ce gamin oublié depuis quelques années, ce tout premier copain, mon vieil ami d'enfance, celui à qui je dois ce que je vais livrer. Je fréquentais alors des enfants de son âge, mes voisins de palier, mes frères du panier, ces fruits du vieux quartier, ces gamins pas très sages que la vie pourrissait sous un soleil voilé. il remontait ma rue, je descendais la pente, qui aurait pu un jour me faire basculer, là où tant de gamins, noirs souvenirs d'enfance, ont dû faire le deuil d'un avenir volé. Où tu vas? Où vous allez? Et je ne sais pas ce que je lui ai répondu. Je lui ai dit et toi? Il m'a dit nous on va jouer au ballon, ils avaient un ballon à la main et il m'a demandé si je voulais aller avec lui, je l'ai suivi. Ici. Ici, exactement ici. À un escalier près, c'est ici. Te souviens-tu, ami, nous étions face à face, dans ma petite rue grise comme un brouillard. Quand tu m'as demandé si je voulais te suivre, j'aurais pu refuser, mais il était trop tard. L'instant qui a suivi m'ouvrit un autre monde. De la rue à la rue, soudain je découvris qu'un petit rien pouvait changer la vie d'un homme en dérivant le cours de ses jeunes années. Sommet de mon quartier, point culminant du monde, la place des Moulins a très vite accepté, celui qui, bien plus tard, après maintes batailles, aura pour seul trophée des moulins éventrés. Mais avant d'avancer plus loin dans mon histoire, je voudrais reculer un peu dans mon passé pour revivre l'instant qui brisa mon enfance, alors que j'avais cru qu'il me rendrait plus grand. Quel affreux souvenir ce retour de vacances, passé dans un manoir abîmé par le temps, on le croyait hanté par d'horribles fantômes qui jamais se montraient, mais nous effrayaient tant. L'arrivée au foyer aurait dû être faite. Ma grand-mère l'avait, courbée contre l'évier, sereine, elle me dit, sans retourner la tête, « Ton papa est parti, il ne reviendra pas. » Et j'ai aussitôt pensé à ce conseil stupide donné à des enfants par des adultes sots,
Un homme ne pleure pas. Il laisse ça aux filles, c'est à lui que revient de guider le troupeau. Du haut de mes 8 ans, j'ai pensé à ma mère. Papa n'étant plus là, il ne restait que moi, ce tout petit soldat aux illusions guerrières, ignorant qu'un vrai chef ne s'improvise pas. Dans l'instant qui suivit, je rendis ma sentence. Tout comme un tribunal qui juge sans savoir, je condamnais celui qui n'était plus mon père pour avoir préféré liberté à devoir. Saurais-je un jour pourquoi ma jeune intolérance a vaincu ma douleur et empêché mes pleurs, a enfoui en moi l'amour et la souffrance, me livrant à un monde où sans toi j'ai eu peur. Enfant, toi qui me lis, aime toujours ton père. Et même si son cœur semble éloigné de toi, pense qu'il restera ton modèle sur terre, le chemin sur lequel ton soleil brillera.